Ministru Defeza no Seguransa, José Agostinho Sequeira Somocho, klarifika, hamoos naran kaer Xanana husi ró NRTL ne'ebé oferese husi nasaun Xina, bazeia ba desizaun polítika sétimu governu konstitusionál. Ministru Defeza no Seguransa, Somocho, hato'o klarifikasaun ne'e, hafoin relata situasaun defeza no seguransa ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Somocho dehan, hamoos naran Kay Rala Xanana Gusmão iha ró ne'ebé oferese husi nasaun Xina, la'ós pekadu ba Timor-Leste, maibé tanba orientasaun ka desizaun husi sétimu governu konstitusionál. Hotu hatene katak ne'e militár, oferta ne'e mai husi guarda kosteira xinés nian, polísia guarda kosteira. Ne'ebé mai ne'e hanesan polísia. Ninia ekipamentu militár iha hotu, UPM mak atu uza. Com certeza, horisehik kala imi rona, konferénsia de imprensa iha Komité Sentrál. Sekretáriu-Jerál ho hanesan Primeiru-Ministru klarifika tiha ona. Ne'ebé ba ha'u la iha liafuan atu ko'alia ohin. Com certeza ke la'ós pekadu, mas sei depende governu nia desizaun. Ne'ebé ita atu ko'alia tan sá. Ró militár ne'e hanesan oferta husi guarda kosteira xineza ne'ebé to'o iha Timor-Leste iha loron 6 fulan Maiu. Ró refere kompleta ho ekipamentus militár ne'ebé sei utiliza husi Unidade Polísia Marítima. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN.